Avanzamos en el trabajo sobre las tablas internas y en esta sesión aprenderá cómo añadir registros con cabecera. Utilizamos el mismo programa que hemos creado en la sesión anterior, introduciendo en el campo de comandos el código de transacción S38 que nos lleva al editor ABAP, donde modificamos el programa que hemos creado en la sesión anterior con la tabla interna, con la declaración de la tabla interna junto con el work area que hemos utilizado para añadir registros. Entramos con la opción de modificar. Una vez rellenado el campo programa, estamos dentro del editor ABAP, dentro del código fuente, y seguimos con la implementación declarando una tabla interna con cabecera. A la vez, utilizando la palabra clave data, declaramos la tabla global table /baja empleados y /baja cab de cabecera. Con type standard table of declaramos una tabla interna estándar y ahora le pasamos la tabla que hemos creado en el diccionario de datos ZMP, en mi caso /baja y el nombre de mi usuario, y con esto ya tenemos una tabla estándar, una tabla interna. Y ahora, para que la misma tabla tenga un work area propia que actúe como una cabecera, hay que añadirle en la declaración with header line, y con esto conseguimos tener sobre la misma variable una tabla interna y un work area que nos sirve para añadir registros sobre la misma tabla interna. Cuando añadimos en una declaración de una tabla interna with header line, la misma tabla interna va a actuar primero como una tabla interna y segundo como un work area, lo mismo que hemos declarado en la parte superior, una tabla interna y un work area, sabiendo que el work area lo hemos utilizado para asignar valores a los componentes y luego utilizando las sentencias append para añadir los registros del work area a la tabla interna. En este caso, con la declaración with header line tenemos las dos variables, el work area y la tabla interna. Seguimos asignando valores a nuestra cabecera. Podemos copiar los mismos valores que tenemos en la parte superior, copiamos y pegamos, y claro, tenemos que cambiar el work area, el nombre, quitamos el valor del componente comentado del segundo apellido. Y ahora, para cambiar el nombre del work area poniendo la cabecera, podemos copiar la cabecera, control C, y luego nos situamos con el ratón y con control V en cada componente lo podemos cambiar, o insertando utilizando la tecla alt, insertamos verticalmente y cambiamos el nombre, GT en este caso, empleados /baja cab, y con esto hemos cambiado todo a la vez, los componentes. Y ahora cambiamos los valores para asignarle un valor distinto, el identificador 222, el nombre lo cambiamos con Rubén, dejamos el mismo apellido, cambiamos el nombre Rubén, con la dirección también el correo electrónico Rubén, y dejamos los demás datos iguales. Y ahora, para añadir el registro sobre la misma tabla, ya que actúa como cabecera en este caso, aquí lo podemos entender como una estructura, como un work area, y ahora hay que añadirlo sobre la misma variable utilizando la sentencia append. Append se utiliza para añadir registros en una tabla interna. Que añadimos primero el work area, en este caso sería gt empleados cab, donde pues en la misma variable, porque la misma variable es cabecera y tabla interna a la vez, y si activamos nuestro código tenemos un error de compilación, el nombre de la tabla es desconocido, el nombre de la tabla hay que quitar el carácter A, ponerle L100.000 en mi caso, el nombre del usuario, activamos y ya tenemos el código fuente donde hemos utilizado una cabecera para añadir registros en la misma tabla interna utilizando with header line. La misma sentencia append se puede utilizar del siguiente modo, append, y le pasamos nada más que el nombre de la cabecera y de la tabla interna, y cuando activamos el código activa correctamente, ya que es redundante añadir un registro sobre la misma variable utilizando la versión corta de la misma sentencia con append y el nombre de la tabla interna. En el caso de que le sea declarado con header line, se permite utilizar esta sentencia, es la sentencia que se utiliza cuando se trabajan con tablas internas
internas con cabeceras, comentamos la línea y se puede seguir asignando otros valores y ir añadiendo sobre la misma tabla interna. Ya que la misma variable actúa como cabecera, podemos copiar el mismo código, lo copiamos y lo pegamos en la parte inferior, cambiándole al menos el identificador. Ponemos 333 y con esto ya tenemos otro componente para añadir en nuestra tabla interna. Append de nuevo y le pasamos la tabla interna. Nos situamos sobre el nombre de la tabla con la tecla control pulsada, lo insertamos, control C y control V para pegarlo, y cuando se llega a la sentencia que tenemos, en mi caso la línea 53, en este momento ya tenemos una tabla interna con dos registros por haber pasado dos veces el valor de la cabecera, en este caso gt _empleados_cab, la misma variable que se utiliza como tabla interna. Y terminamos aquí esta sesión donde he aprendido cómo añadir registros con cabecera en una tabla interna.